Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. तू ही मेरी मौला, मेरी मौला, तू ही मेरी मौला अल्लाह। Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. तू ही मेरी मौला, मेरी मौला, तू ही मेरी मौला अल्लाह। Subhanallah